nos 12 edicion di Otro Perspectiva, plataforma di Awe Mainta na unda nos ta ofrece iniciativanan bon pa comunidad e momento pa nan introduci nan mes y promote nan mes. Awe nos tin como invitado señora Natasha Richardson di e iniciativa Keda Bibo. Natasha, welcome. Bo por introduci bo mes na nos, ken ta Natasha Richardson? Danki. Ami ta Natasha Richardson, mi ta sociaal werkster. Mi ta awor aki bezig ku un opdracht ku a bin di Janine Rodriguez di Slachtofferhulp. E ta un inisiativa ku ta yama Keda Bibo. I ya, e ta bai over di suisidio i e prevenshon di suisidio i isolashon. Konta nos un tiki mas di kon e inisiativa aki a a lanta, a nase. Wèl, ya, dus den hulpverlening òf den kuido bo ta haya ku hopi biaha sierto temporadanan nos ta mira kasonan ku ta lanta òf ku ta surgi mas. Anto atento di suisidio ta unu ku ta òf e pensamentonan òf atentonan ta lanta mas i mas den temporadanan ku ta bin den tempunan di di fiesta, dus temporada di fiesta. Anto e ora ei ya Janine Rodriguez a aserká mi anto bisa hey esaki ta algu ku nos tin ku bai pone un tiki mas atenshon riba dje. Dus no ta solamente hulpverleners ta mir'é pero polis, esnan ku ta traha den sektor médiko tambe ta mir'é anto òf famianan. Temporada di fiesta semper ta lanta algu den den e persona ku nan ta haya falta di algu òf nan ta wòrdu konfrontá ku sierto issuesnan manera falta finansiero òf falta di un persona ku a fayesé òf ta rekordá algu, anto bo ta mira e ora ei depreshon, isolashon por ta un di e reakshonnan ku nos ta mira. E ora ei keda bibo ta purba di sostené esnan den e sektornan aki i promové algu mas, algu un aanpak multisektoral. Tambe kon pa yega na personanan ku tin e ideanan aki, ku ta sinti nan isolá, ku ta sinti nan ku nan nan ya ta yega un punto ku e solushon òf resolushon di nan problemanan ta suisidio, nan esei nan ta mira. Bo ta haya tambe depreshon kaminda ku pa temporada largu un hende ta sinta ku ideanan aki, anto e ora ya, eventualmente e ta kousa un damage i un trauma i un problema. Komo komunidat na Aruba nos falta ainda hopi, nos falta ainda hopi knowledge, nos falta un un punto unda hende ta bai spesifikamente pa e tópiko i tema aki. Bo a menshoná ku e ta algu multifaktoral, multisekshonal, si bo ke yam'é asina. Mi ta skucha tambe ku e ta un inisiativa relativamente nobo. Dus si bo por splika nos un tiki mas di e e proseso ku boso ta enkaminando, anto E proseso ku boso ta enkaminando, anto ken ken ku tur e instansianan ku ta betrokken na e momentonan aki i unda lo boso kier yega den futuro? E inisiativa ta unu e ta e ta ègt awor nos ta kuminsando. Semper ora bo ke toka un tema asina pisá, bo tin ku kuminsá promé na aserká e personanan ku ta traha den e ramo aki y tin hopi mas experiencia pero tambe cifras cu bo no por djis saca zomaar. Ke men awor aki nos ta den e fase di acumula kico na Aruba a worde haci caba, kico ta e caminda pa cana. Dus ban bisa e preguntanan cu hopi hende ta campa cu nan. Dus kico mi por haci, con mi por reconoce, hasta eseynan mester wordo acumula pa mira ok na Aruba suicidio y atento con hopi tin eigenlijk. Si bo combersa cu hende rond di bo, bo lo ripara casi tur hende tin un familiar, amigo, yu, un persona cu a yega di sea tin e ideanan ki of a comete suicidio. Nos ta papiando genoeg erover, nos tin sosten pa otro, dus esakinan awor aki ta den e fase aki pa por yega na un plataforma caminda nos por tin no solamente informacion pero tambe un cambio di cultura y pensamento. komo komunidat. Multisector ta ora ku bo ta kuminsá papia di no solamente laga polis, e sociale werkster òf e psikiater deal ku suisidio. Esakinan hopi bia tin un drèmpel mas haltu, ya nos ta na un otro fase di kuido. Pero how about nos kuminsá papia di kon bo ta prevení esaki for di un mucha kaba? Kon ora ku ya bo ta haya bo mes den un situashon ku por ehèmpel transporte. Bo no tin transporte anto bo ta keda isolá. Ke men multisector ta toka asta media, kon media ta raportá esaki, atentonan di suisidio òf kon sektor laboral ta kuida su trahadónan. Nan ta pagando tino riba e salud mental di nan, e salud emoshonal. Dus tur esakinan ta un e ta un yamada eigenlijk pa nos tur komo komunidat para ketu un rato i keda bibo, dus sea atento ku nos palabranan i nos akshonnan tin impakto riba otro hende. Mirando lokual ku bo ta tresiendo padilanti, e faktor no solamente di di e e hecho mes, e pensamentu, pero tambe met name kon e omgeving, dus alrededor di kada persona, kada un di nos ta importante. Bo tabata papia di rekonosé señalnan, kisas ta algu ku bo ke elaborá riba dje? Sí, dus tin por ehèmpel sierto señalnan ku komo trahadónan den sierto sektornan bo ta bai haya tin señalnan ku bo por kart aan, dus ku bo por mustra oke bo ta skucha un hende hopi bon anto bo ta mira oke esaki tin risikonan, dus bo tin risikofaktoren kambionan den bida di un persona por ehèmpel kosnan ke ta pasa den anto bo por analisá kiko e risk ta di un persona ku e lo por mira oke mi no tin mi no tin salida mas anto esaki ta bira un di e ideanan ku ku ta drenta su mente. Pero no bo tin señalnan ku eigenlijk si bo djis skucha un hende bon rònt di bo, bo ta skucha su storia di bida, bo ta skucha kiko ta pasando den awoki, bo ta mira un kambio den su komportashon. Anto algun señalnan klave ta ta eigenlijk e ta bisa esei, e ta gewoon bisa mi no tin gana di biba mas, mi a fada, mi a kansa, mi no ta mira salida di esaki. Sierto houding ku nan ta tuma, isolashon, isolá nan mes, prepará sierto papelnan, sierto kosnan si nan ta hende mas grandi, dus depende tambe e edat. Ke men eseinan ta algun señal ku mi por menshoná. Tin si tambe suisidio òf atento di suisidio ku ta mas spontan, spontaneo. Kaminda ku por ehèmpel un hende ta tuma un desishon miéntras ku e ta burachi òf bou influensia di otro sustansia. Anto einan tin ora hende ta bisa si pero e ta asina kontento, asina happy, tur ora e ta hari. Pero bo no sa ki tin skondí patras ku e tin tapá. Ke men hopi biaha nos ta haya, mi ta papiando komo mayor òf komo dosente òf ya hende ku ta duna advis, nos ta haya e e e push pa bisa kòrda papia ku bo yunan, papia ku esaki, papia awor ami ke bisa oke papia si hopi bon pero skucha. Ke men e mensahe ku ku kier sa ke saka ayafó ta ban skucha otro. Ora bo ta skucha un hende anto respetá loke bo ta skucha, e forma di skucha sin husga, bo lo skucha hopi mas. Sin para e persona i bisa ey ami ta pensa tal tal kos. No, e momento ei bo pensamentu pone un tiki atras. Purba siña algo nobo di e persona. No bai koba si pa bo no tin ku koba pa haya. Sensashon. No, pa sensashon òf kuriosidat e no ta nesesario pa ta kaweta. Pero gewoon tin diálogo riba tópikonan manera suisidio òf manera problema mental òf problema di emoshon òf otro malesanan króniko tambe. Dus esakinan ta risikogroepen mi ta menshonando, no. Un persona ku a pèrdè trabou, un persona ku a separá, personanan ku a diborsiá, serka ken e por bai pa papia. No ta tur ora ta nesesario pa yega te na e punto ku mester ayudo profeshonal. Si e tin e idea na e kaba di suisidio òf bo a detektá esaki òf e ta menshoná esaki, tin kambio di komportashon, kambio den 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 bo a bisa e ta saka demasiado plaka òf juist pone kos op een rei, e tabata down pa hopi tempu, plotseling e ta kontento, tur esakinan ta señal ku e ta e por kometé suisidio òf e por hasi un atento. Pero si e how about nos bai un tiki mas kuminsá prevení anto bra ta personanan den komunidat ku por skucha otro. Lokual ku bo ta bisa ta hopi importante, dus lo mi ta kere en bèrdat manera bo ta bisa hopi biaha nos ta papia di e parti ya kurativo na unda ku ya e persona ta ta depresivo bo ta wak e kaba e ta obvio, anto mi ta kere lokual ku e plataforma di keda bibo ta purba di trese padilanti ta juist e parti di bida diario. Yes, den bida diario promé ku yega na e puntonan ei di di drenta depreshon, drenta den un situashon kaminda bo no ta wak salida, komo komunidat nos por nifiká hopi pa otro. E gezegde it takes a village to raise a child, ami a bib'é ku mi yu muhé ku outismo. Mi ta tin ful un village ku ta forma parti di esaki, anto bo ta prevení hopi, bo ta kura hopi tambe huntu ku otro hende i den sa ku ta un responsabilidat pa bo kura bo mes. Si abo sa di bo mes ku bo tin sierto periodo difísil ku bo ta pasando òf trauma ku bo ta den òf bo tin issues ku bo no tin salida, tuma e stap di buska ayudo en bes di bah'é riba un otro hende òf en bes di tap'é anto lag'é krese bira algu pió. Ke men e responsabilidat ta na kada ken pa tin un grip riba su mes, despues riba kennan e tin rònt di dje i anos komo komunidat. Dus si bo tin un aanpak ku ta bai di e persona, esnan rònt i nos komunidat, ya e ora bèra nos ta bai bèk na kiko ta multisektoral, kiko ta komunidat, kiko ta kambio di kultura, kambio di pensamentu i uiteindelijk bo mes. Bo no por yuda un hende si bo no ta yudando bo mes. Bo no ta e mihó trahadó si abo no por para keto i bisa hey mi tin ku tuma mi tempu un rato pa pa wak kon awe mi mi ta sinti òf mi por komuniká sierto kosnan, kon mi ta komuniká ku otro ke men ta ya e ta un aanpak hopi grandi ora nos ta papiando di e tema di suisidio i anti suisidio i prevenshon. E e propósito patras di keda bibo ta informashon, prevenshon, e ta un plataforma unda ku un hende ku ta sinti su mes desesperá por reach out na djele. Yes, dus e ta yes yes yes. Nos a papia ku awor aki ta den fase di papiando ku diferente profeshonalnan riba e vèlt, pero tambe personanan manera Levi Silvani ku ya kaba ta papia di mental health, dus e salud mental di un persona, en espesial hende hòmber tambe, pero bo tin ya un persona su bida ful durante su trayektoria di bida por yega na e punto, e no ta importá ki rasa, ki trabou, plaka, no ta importá ken e ta, e por yega serka di e punto ei òf te na e punto ei òf te na kometé. Einan nos mester kuminsá bira konsiente. Awor, kiko por hasi pa kombatí esaki? No tin un solushon, no tin tres solushon, no tin kuater. E ta bai e ora ei na anos tin ku para ketu komo persona, komo komunidat, komo miembro di komunidat, komo trahadó, doño di trabou, professional, mama, tata, nos tur tin ku bai para ketu riba, hey, kiko ami por hasi den mi sírkulo pa mi por ta atento? Kiko ami por hasi den mi sírkulo pa por prevení di prek un hende òf push'é den un net over the edge? Kon mi por rekonosé sierto kos? Anto kon mi por anda ku esaki? Hopi biaha den nos kultura i pa esei nos tin ku bai wak e ora ei, kiko nos ta ta hasiendo fout? Kaba. Ami ta, ya, wak. Te den detaye di nos forma di papia ku otro. Si bo ta keda bisa un mucha hasi drechi, bo ta loko, ta ta ta, dus palabranan negativo òf forma di aserká un hende negativo, palabranan malu òf amigonan hehehe pa play tough ta papia brutu ku otro. Bo sa si e konsekuensia di esaki a largo plaso? Kon esaki ta yuda un persona pa aserká bo ora e mester ayudo? E ta sinti ku e por papia ku bo den al dus tokante un tema hopi personal, hopi dip emoshonal? Kon bo ta reakshoná si por ehèmpel bo ta un wela òf welo anto bo nieto òf nieta ta bin bisa bo, Mi ta sinti manera mi mi ke mata mi mes. Bo lo tum'el komo mayor òf komo familiar? Ugh, esei a hasi mi asina un doló ku mi ta bai bisa, Mira muchacho, te papia ku e loko, saka ki idea for bo kabes. Òf bo ta bai bisa, No, mi bròder ta zwak, e tin gana di mata su mes, ta zwak e ta. Ke men e forma kon nos ta reakshoná ta hopi importante. Si abo ta sinti ku bo ta un persona ku no por deal ku un hende aserká bo ku esaki, e otro persona, ami ta bisa komo hulpverlener, e no mester ni sa. Bo por djis keda ketu. I skucha. I skuch'é. Miéntras ku e ta papia e ta sakando loke ta paden di dje i abo e momento ei kisas ta wòrdu e trigger. Kisas abo tambe ei ki pasa den ku un familiar òf un otro hende anto bo ta tin ya kaba un prehuisio, prejudgment, ku ey mi ta prejudice, mi ta pensa asina aki di e tópiko aki. Mi ta haya nan hende, por ehèmpel tin hende ta bisa oh e ta ta selfish, e ta egoista p'esei el a mata su mes. Bo ta kere ku e parti kultura òf e parti protekshon di bo mes di pisa bo ta distansiá bo mes di tópikonan asina pasobra unu bo no sa presis ki kon pa aktua òf kiko ta e pasonan pa bo duna? Sí, dus esei hopi biaha un persona no sa kon pa reakshoná, anto nan ta reakshoná ku un barera, nan ta reakshoná ku lanta un muraya, anto e muraya hopi biaha ta negativo. Mi advice ta pa skucha, anto kita e e noshonnan ku bo tin kaba, e prehuisio ku bo tin kaba, purba di mustra rèspèt, bai bèk na empatia, bai bèk na purba komprondé e persona, ounke abo mes no ta komprondé. Dus bo no mester komprondé tur kos. E ta un problema asina kòmplèks ku hopi biaha tin hopi. Ya, life changes, stressors, kosnan ku ta kous'el. Anto abo no mester bin ku un solushon, un advis e momento ei. Esei no ta bo trabou. Bo ta un amigo, famia, un persona di konfiansa ku e ta aserká. Laga e persona aki sak'é afó. Lag'é papia den un forma gezond, dialogá erover. E persona ku ta yega na e punto aki no por karga mas bèrgwensa òf no por karga mas kulpa kaba. E ya kaba ta yen. Pa e yega te na e punto ei ya el a e ta yen kaba. O na momento ei bo ta skuch'é pero komo hende bo ta haña tambe e impulso pa hasi algo erover. Kiko kiko e ora ei Mi no ta profesional, bo ta confiando mi algo hopi personal, mi ta spanta. Kico ami por haci na e momento eynan? Mi ta scuch'e, pero mi ta supone cu mi ta sigur mi no por conseh'e, pero mi kier pa e sinti'e confortabel cu sea e ta bin bek of e ta busca un ayudo. Yes, dus ami ta bisa ora un hende ta comunicando cu bo, anto e ta sacando cosnan diep asina, no tum'e personal. Purba siña pone bo mes un rato un banda, purba Pone bo mes den su sapato, anto e sali fei bo kabes un rato, sali fei bo, i e ta duru, vooral si ta bo yu of un otro persona i ya, bo no por bai kulpa bo mes, e momento ei hopi biaha hende ta kuminsá kulpa nan mes, nan ta kuminsá wak kiko amo a hasi fout e momento, enton ki ta pasa ora bo ta bezig ku bo mes bo no ta skuchando, dus ègt Zorg pa bo ta hasiendo tur kos, pone telefon un banda, pone bo mes un rato un banda pa bo por skuch'é. Awo abo kisas no por solushon'é i esakinan no ta, manera mi a bisa, no tin un solushon òf dos òf tres òf kuater. E aanpak ta hopi mas grandi. Dus e concientisacion di esaki nos mester ta bezig cu caba como sociedad. Pero si bo ta one on one cu e persona, ta aconsehable pa pone bo mes un banda, scucha bon, anto ora e purba spoor aan e persona pa busca ayudo profesional. Bo dokter di cas, y nan un lugar pa cuminsa. Di con, paso un persona cu ta cu ideanan aki caba bezig, e ta un, bo tin cu trata mescos un rudia kibra of el a haya un griepvirus, anto ja, nos bo tin cu dun'e den man di profesional. Y nan bera, manera bo a menciona awor, ta bira curativo. Abo tambe purba di no desespera. Sa cu tur pensamento, tur emocion, tur problema, tur situacion cu bo ta den, ta temporario. Bo keda bibo, bo lo mira cu cos ta cambia op den duur. Mesun cambio cu kisas a trigger algo dificil y diep den bo, ta cambio cu lo bin despues pa bon back. Kemen mantene bo fe, mantene hope, journal si mester di siguiente stapnan practico cu lo por tuma. Y esaki ta e iniciativa cu nos ta tumando aki, lo bin cu cosnan practico pa hasi pa yega na preveni. Anto, un di nan tambe, por ehempel, ta eleva otro. Cambia cultura na Aruba di rebaha of di critica. Tin ora nos ta duna un advice sin realisa cu e ta un critica di un otro bachi. Of e ta un huicio of un prehuicio di un otro bachi. No, keda keto un rato. Si e persona puntra bo opinion, wak bon con bo ta formul'e. Formul'e netjes, formul'e cu advice, pero tambe no ta tur ora algo mester ta positivo. Hopi bia tambe nos ta kere nos tin cu bisa un hende, "No, bo ta bay ta ok, tur cos ta bay ta fine, bo ta bay ta bon." Of nan ta bisa, "Ah, bo ta un hende tremendo, yes." Sinta cu ne un rato y yora. Sinta y purba sinti kico e rechaso cu e ta sinti ta, of kico ta e inseguridad, ansiedad, y tuma un rato e carga hunto cu ne. Lag'e los despues, si, pasobra abo tambe di cuida bo mes. Pero tuma un rato, share cu ne un rato, kere mi cu esey ta haci un diferencia grandi. E acknowledgement di nan feelings den momentonan ey. Juist, bo ta bo ta bo ta bis'ele "Mi ta comprende bo", of bo por hasta bisa "Bo sa mi no por comprende full, pero danki, ta un honor", y esaki ta un cos cu ami ta keda bisa. Corda cu ta un honor, un honor ta pa un hende confia bo. E ta un privilegio pa un hende confia bo. Sea ta bo yiu, un famia, un hende, un stranger riba caya, ta un honor ta. Sei ke men abo tin algo cu hendenan ta sinti safe pa acerca bo. Awor si tin mas hende asina den sociedad na Aruba, ban eleva otro, ban yuda otro, ban steun otro. Anto ban busca solucionnan tambe como professionals, busca solucionnan practico tambe. Cross-sectoral, dus mas sector. E iniciativa akinan, kico nos por expect e periodo cu ta bin? Na accion. Well, awor aki, manera mi a bisa, nos ta echt, echt den comienso. E comienso ta echt pa acumula e informacion y pa share esaki, pero tambe crea un plataforma caminda hende por, sea anonimo of no, unda nan por uit nan mes y bisa, "Hey, ami ta hayando cierto idea." Un otro cos mas cu nos ke yega na dje ta un campaign caminda ta eleva otro y pone un spotlight riba otro. Y bisa, "Hey, esaki ta un persona cu mi ta admira pa es motibo." Hopi biaha nos ta biba nos bida druk, nos no ta ripara cu nos no ta para keto y duna un danki, un actitud di gratitud. Of nos no ta para keto y duna un compliment merecido, no? Manera bo casa, bo ta trece un flor p'e, bo ta mustr'e e compliment, bo ta mustr'e aprecio y kico ta nifica pa bo. Eseynan ta ehempelnan. Y tambe dus Pa bini ku un movement. E ta gewoon letterlijk un movement kaminda ku kultura mester mester kambia. Nos ta kambiando pensamentu, nos no ta keda stuck pegá na loke ta di antes mas. Komo mayornan mes bo ta wak muchanan ta lantando diferente, muchanan ta mas verbal. Den edukashon nos ta bezig ta train nan pa ta resilient, dus pa pa nan por para kontra bullying of pa nan por uit nan mes pa bisa hey algo ta molestiando mi awe mi no ta sinti mi bon. Nos ta kiko nos ta hasiendo nos tur tin ku para ketu un rato anto e movement aki ke bin ku kosnan di bèrdat kaminda ku hende por aserká hulpverleners, hulpverleners por ondersteun otro i sinti e steun di komunidat. Por ehèmpel e rèspèt meresí i honor meresí na nan tambe pa hasi e trabounan aki pa tantu aña, ku ora bo nan tambe ta mira hopi kos, anto nan tambe meresé e debido honor pa esaki. Anto e movement ki kier yega na tin un lugá kaminda un plataforma kaminda ABC, islanan ABC, por aserká i haya kosnan den nos idioma, por haya informashon, tips i uit nan mes elevá otro. Dus gewoon un movement. Nos ta invitando sí hendenan pa join nos. Paso e no por ta ku un producer i un persona so òf un stichting so por Bai hasi karg'é. tur e trabou. No. Na momento ku tin hendenan den nos komunidat, sea profeshonalnan òf voluntarionan ku simplemente ta haña interesante òf un tópiko hopi importante manera ku e ta, na ki manera nan por wòrdu envolví? Well, nan por keda pendiente pa un Facebook group ku ta yama Keda Bibo, e ta bai sali, nos lo komuniká esaki. Tambe tin nos e-mail adres, contact nos via e-mail, manda un e-mail anto bisa nos kon bo lo kier kontribuí. Kòrda bon, tin gastonan ku awor aki no ta wòrdu kubrí at all, pero tin gastos, nos ta buskando tambe sponsors òf hendenan, inisiativanan ku ta bisa ok, nos kier sostené esaki komo na un corporate level òf na un nivel kaminda ku nos por yuda tambe hasi algo mas grandi òf ku produkto kaminda ku bo ta ya pone Keda Bibo. Dus ya pa un hende por mir'é mas Pa kaminda, wòrdu pa rekonosí un rekordá. Branding. Yes, dus un bira un brand. Keda Bibo mester bira un sorto di reminder, un sorto di rekordatorio na nos tur ku bo ta keda bibo pa logra sierto meta, pero tambe bo ta keda atento pa otro. Natasha, pa kulminá, kiko ta awor akinan vanuit boso standpunt e mensahe pa komunidat i un yamada pa esnan ku Well, nos ta bezig ku videonan, dus ta bai tin videonan ku ta sali kaminda ku personanan klave, un di nan m'a menshoná kaba, Janine Rodriguez, ta duna su advice. Dus bo ta bai haya hendenan mas i mas ku nos ta aserká kaminda nan ta bisa e kon bo ta kuidando bo salud mental. Òktober tabata e luna internashonal di kuido di salud mental, konsientisashon riba kuido di salud mental. Bo ta parando ketu i mira kon bo ta kuidando esaki? Banda di salud mental bo tin salud emoshonal, kual hopi biaha nos ta overlook. Anto nos ta bisa, ah no, ta djis nervioso e ta, òf ah no, e ta djis pasando dor, e ta djis sinti fastioso, e tin un bad mood, e tin un mal, e ta sintié fastioso. No, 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 nos tin ku kuida esei tambe. Dus bo tin ku kuida e parti emoshonal tambe, bo kurason tambe tin memoria, bo ta sinti. Anto ami ta bisa ban para ketu riba e partinan invisibel ku nos no ta wak i keda bibo, keda atento, keda sostené otro. Si bo ta sinti ku bo por duna un tiki mas di bo mes, duna numa. Si bo ta sinti ku bo tin ku kuida bo mes mihó, kuida bo mes. Skibi, journal, pone bo pensamentonan bunita riba papel, buska kreatividat pa uit bo mes, buska un sport, ban kuminsá stimulá den otro un sentido di famia, di komunidat. Kisas e no ta bo famia di sanger, pero e por ta gewoon bo mes ta krea un bo ta laga hende drenta den bo sírkulo ku bo ta steun otro i. Sostené otro i t'ei pa otro pa kualkier kos. Kon bo ta kuminsá un kombersashon? Kon bo ta kuminsá un kombersashon na yega na stel ku mi ta bo ta opservá un hende den bo omgeving i bo bo tin un pensamentu ku tin algu no ta bai super bon. Kon kon bo ta habri e kombersashon ei? Mi a gusta bo pregunta, ta pone mi smile. Mare nos ta tin mas hende ku ta bira puntra e pregunta ei. Kon mi por kuminsá un kombersashon? Si nan kaba, bo hasi mi kurason kontentu. E houding ei, dus e e forma di approach ei mi ke wak mas i nos ke wak mas. Kon bo ta kumins'é? Wèl, bo ta kuminsá hopi bia ku ta un persona outéntiko. Sea bo mes. Sea un persona safe pa otro hende. Anto bo ta haya ora ku nan mes ta aserká bo, anto bo ta demostrá ku bo ta skuchando. Ègt skucha un hende. Pa bo mes aserká un persona pa bo pa bo por puntr'é, ya, bo por tin diferente approach dependé di e persona su personalidat. Pasobra bo por, un hende por kore bai tambe, pero bo tin ku imaginá òf prepará bo mes di antemano. Tin un Un approach por ehempel ta gewoon point blank gewoon bai y bisa bo ta bo ta un persona bo ta pensa riba suicidio? Bo ta pensando riba E ta traha mi ta haña un pregunta hopi confrontativo. Exacto, dus e ta depende di e persona su edad, personalidad, kiko ta pasando den con e ta e momento ey cu e approach, p'esei no tin un un approach, un solucion, un manera. Por ehèmpel, si bo ta bezig ku bo bo tin un amigu rònt di bo, el a droga dimas òf el a bebe dimas, e no ta ful bei, anto ta bo ta wak e ta kuminsá aktua irrational, dus irrational ta bai hasi moveshonnan straño. Bo aanpak di dje ta ful otro ku si bo ta papia ku un mucha por ehèmpel òf un yu ku ta ku ta ku tin e pensamentu ei. Dus un di nan ta ku bo ta puntra stret, straight to the point. Pero un otro por ta opservá. Dus opservá, anto no opservá na un forma ku bo ta bisa, ha, esaki ta bai ku, no, bo no kier esei tampoko den komunidat ku nos ta bai kana rònt ta bisa esaki, esaki ta un, esaki ta un, esaki ta un. Pero si ku bo ta bisa mi ta opservando algu ku no ta klòp, e no ta ful korekto. Sí, dus ya, kon bo ta aserk'é? Keda den un diálogo open, sea outéntiko, mustra ku bo ta skucha, anto mustra mi ta kere hopi bia ora bo mes ta un persona stabil, bo ta hende ta bin aserká bo òf un hende ku ta demostrá hopi amor, komprenshon, kompashon, empatia, i nan kaba. Ya bo a hasi hopi di e trabou pa bo por habri un diálogo riba esaki. Den hendenan mas yòn òf mucha bo ta bai wak opservá kiko nan ta skucha, kon nan ta komportando, komportashonnan tin kambio, sierto forma di papia ta kambia, rabia, mood swings. I hopi biahe ta gewoon bis'é den diferente forma, manera mi a bisa awor ei, nan ta uit'e pero den diferente manera. Pues observá, keda bibu, keda atento riba e kambionan ei. Mi ta kere ta un tópiko ku nos por papia henter dia riba dje i mi ta kere mirando ku e inisiativa aki ta den komienso lo nos hasi mas edishon. Di e tópiko aki pasobra unu ta hopi interesante, hopi importante pa nos trese e konsientisashon di no solamente e lokual ku a pasa pero kon nos por prevení. Mi kier a gradisí bo pa bo aseptashon di nos invitashon i ya nos ta keda pendiente kon nos tambe por yuda aportá na e prevenshon i un un Aruba un tiki mas konsiente. Danki na boso, danki i si manera bo ta bisa nos tin e ta asina grandi ku ta difisil pa pa advocate riba dje den den un rato, dus loke mester hasi ta bai partia den sekshonnan kaminda ku ya nos tur mester ta envolvi, nos no por ta nos so bezig, dus kada hende si bo ta sinti un yamada ègt kontakt nos pa esaki i Kuminsá buska informashon bo mes i kuminsá para keto riba hey nos tin ku bai hasi algu. Esei ta un un promé stap ku nos tin ku nos tur tin ku dal huntu. I si komo Aruba komo komunidat nos dal un stap. Grandi huntu, mi ta kere nos lo logra hopi. Nice. Masha danki pa boso sintonia. Si acaso abo tambe ta pensa ku bo por aportá, contact, i si bo ta sinti e nesesidat, papia ku un hende.